Изеннер, аарлығ пістің лекторийнің араласчылары. Пӱӱн піс «Азых чечіме» лекторийнің тоғызын узаратчабыс, паза пӱӱн пістің лекторийні апарча Вия Васильевна Субракова, филология наукаларының кандидаты. Ол пістің Хакас Республиказында пір ле саннығ специалистернің пірсі полча. Фонетиканы паза хайди, ну, тапсағларны істес, ӱгрен, ӱнетін ағаа ӱгрен килген кізі Новосибирсктегі университеттің экспериментальный фонетиканың лабораториязының тоғыстарында араласхан кізі, паза анда ӱнетін диплом алған кізі, кандидатский диссертациязын фонетика хоостыра арачылаан, я. Аннаңар пӱӱн Вия Васильевна Субракова піске пістің хакас тіліндегі тапсағларны істескен учёныйлардаңар лекция хығыр пирер. Вия Васильевна, сірерге сӧс. Аха, чалғыс. Одыр полза, чарир, я? Чарир, я. Я, я. Пу лекцияны пастир алнында, ниме, чоохтап пирерге сағынчам. Пу пӱӱнгі, ниме, лекцияда мин кӧбізін, ниме, пістің пу согласный тапсағларнаңар, ниме, чоох апарарбын. Ноға даңар, иң не пастағы специализация минің, ниме, вот, кандидат тоғызын пасчатханда, я, ниме, ӱнетін позымның тӧреен-ӧскен аалымдағы, ниме, тілні істескем, я, и ол тілнің согласный, ниме, тапсағларын. А гласныйларға сағам, ниме, пу ла чыл кірчем. Аннаңар, ниме, кӧмес мындағ, ниме, арах пол парар пу тоғыс, ниме, и, ниме, согласныйлардаңар кӧбізін чоох парар. Мындағ, ниме, лекция пасталар алнында кӧмес мындағ вступление тирге сағынчам. Амғы туста хакас диалектологиязы уғаа актуальный полча. Ноға даңар. Диалекттерні істескені піске уғаа кӧп сурығларға нандырығ таап аларға оңдай пирчелер. Алып алалар тархынны, фонетиканы, грамматика пӱдізін, паза даа пасха сурығлар. Ідӧк диалекттер піске литература тілін пайыдарға оңдай пирчелер. Аннаңар ол тоғысты хаҷан даа тохтатпин апарарға ла кирек. Пӱӱнгі лекцияда мин хысхаҷахти иң пастап тапсағларның істескеніне теңер чоохтап пирерге сағынчам. Иң не пастап пістің диалекттерні паза оларның тапсағларынаңар революция алнындағы істезігҷілернің Матиас Александр Кастреннің, Василий Васильевич Радловтың паза Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарында таап аларға чарир. Хайди піс кӧрчебіс, я, пу Кастреннің хада Радловты, ниме, таныхтабызарға кирек, я, олар пістің, ниме, пасха тілліг учёныйлар полчалар. Олар пеер олар киліп, мындағы тюрк чоннарны Сибирьдегі, я, ниме, киліп істескеннер, анаң ол тоғыстарны, ниме, хай пірее статья алай ба монография оңдайнаң сығар салғаннар. Ниме, Кастрен позының «Фирзух Айнер Кайбалишен und Карагасишен Шпрехлере» тоғызын, тіп тоғызында хакас тілінің хойбал диалектінеңер пас салған. Фонетика чарыдылған чардығында ол хойбал тілінің гласный паза согласный тапсағларын ілезіне сығарып чарыт салған. Аның соонаң ӱнетін хойбал диалектінің тапсағларына чарыдылған андағ толдыразынаң, ниме, толдырылған тоғыс паза полбаан даа полар тирге чарир. Амды піс пілчебістір, я, хойбал диалекті хакас диалектінең хада кӧрісче, ол грамматикаға иди кір парған, я, ниме, что ол хакас диалектінің ассимиляциязына кір парған. Аның соонаң хакас диалекттерінің тапсағларының істезігҷізі Василий Васильевич Радлов полча. Ол тюркологияда иң не пастап прай тюрк тіллерінің тапсағларының классификациязын толдыразына пир салған істезігҷі полча. Ол тапсағлар классификациязын пирерде, ол тустағы фонетиканың прай оңдайларынаң тузаланып, ол уғаа орта изерістіг, пілдістіг паза наука саринаң прай чарыдылығ тоғыс пас салған. Согласный тапсағларның пічеткенін ілезіне сығарарында автор чоохтанчатхан аппараттың органнарының хайзы хайзын тоғынчатханын прай санға алып пӧл салған. Иди пістің согласный тапсағларның пічеткен орыннары адал парғаннар. Піс анаң пілчебістір, я, губные, как ирін, тіл алнындағы, тіл ортызындағы паза тіл соондағы согласныйлар. Кастрен хойбал диалектін істескен полза, Радлов пістің хас, хойбал, сағай, кӧмес хызыл диалекттерін прай, ниме, істезіг пас салған. Автор позының тоғызында оларны ағбан диалекттері тіп адап салған. Ну, мында чоохтирға кирек, ол, ниме, тоғыс, ниме, немец тілінең сых парған, іди киліс парған, хаҷан, ниме, пу кандидат, ниме, кандидатский тоғысты тимнепчеткенде, мағаа ол нимеге кирек полған, тиңнестірерге аның тоғызы, анаң киліс парған аны тілбестирге орыс тіліне, анаң ары, ниме, паза андағ ниме чох полған, анаң ары классный тапсағларымды, мин сағынчам, соонаң ідӧк тілбестеп аларбын, хаҷан кирек пол парза, тың, ниме, тиңнестірерге мындағ тоғыстар хаҷан даа кирек полча. Анаң, ниме, можно следующий слайд? Хайди таныхтапча автор, я, сӧс алнында, ниме, сағай диалектінде ол тоғыс согласный тапсағ ілезіне сығар салған. Алты тоннығ. Ну, мында сразу чоохтирға сағынчам, сағынғам, ниме, знактарында чахсы сых парған, ну, кӧрчебістер, я, мында и машинкаҷахтар сых партыр. Сынында да, ниме, ол тустағы К, вот ол, хайзы мында пӱтчеткен К, Т, П, Ч, С, паза ӱс сонорный М, Р, Н тіп таныхтап салған. Хойбал паза хас диалекттерінде ідӧк алты тоннығ К, вот ол К, который мында пӱтчеткен, К, Т, П, Ч. Ч-ні піс пілчебістер, я, ол сағам алтай тілінде пар, пістің тілде ол чоғыл. С паза ӱс сонорный М, Р, Н. Тапсағлар ілезіне сығар салған. А вот сизіндібістер, я, ниме, ноға-да пу пістің диалекттерде ӱс ле сонорный тіп ол таныхтапча, я. А амғы туста пістің ол хайға кӧп. Анда Л, Р, ол тапсағларны, пу тоғыстарда ноға-да пірдее, ниме, паспааннар. Сӧс соондағы тапсағларны хайдағ оңдайнаң тузаланчатханнарын анализін идіп, Василий Васильевич Радлов прай тӱрк тіллерін ікі группаға чарыбысхан. Мына кӧрчебістер, мин, ниме, ӱнетін орыс тілінең хайди-да, ниме, пир салғам, я, слайдтарды, может, пірдеезі чахсы тіл пілбинчет. Анаң ары анда кӧріп аларға, я. Ікі группа чарыбысхан. Пастағы группада диалекттер, хайзында сӧс соонда тоннығ паза ирін согласныйлар ла тузаланылча. Ікінҷі группазына диалекттер, хайзында тоннығ паза иріннең нимес, че ідӧк ӱнніг согласный тапсағлар тоғасчатхан. Полған на ол ікі группа анаң андар кічіг подгруппаларға пӧлілчелер. Іди пастағы группазар алтайо-иртышскай, ниме, тіллер кірчелер. Б том-енисейскай, пу подгруппазар ағбан диалекттері кирілгеннер. Хайди мин чоохтаам, я, что, ниме, Василий Васильевич пістің, ниме, ағбан диалекттерін, я, прай піріктіре, ниме, іди адап салған. Анаң ол том-енисейскай группада Радлов сӧс соонда сигіс ирін согласный тапсағ таныхтапча. Ол Л, мында тоннығ ол, ниме, перечеркнутый Л, олаңай М, Р, Н, ниме, Н мындағ точкалығ, но мин аны сағынчам, как ол Ң-ны іди таныхтап салған полар. Паза Г. Че позы ноға-да ол тоғыста, ниме, ол сигіс пар тіп пасча, че тоғызында ноға читі ле тапсағ кӧзіт салтыр. Паза ідӧк, ниме, тоннығ, пис тоннығ согласный учурапча тіп пас салған. Анда вот ол ікі аймах К, П, Т, С. Вот ол тапсағларны. Хайди сизінчебістер, я, что мында ол нимелерді ле таныхтапча, тоннығтарды, че ӱнніглер пар тіпче, че оларды пірдее адабинча ол тоғызында. Сӧс ортызындағы тоғасчатхан согласный тапсағларнаң істескен соонда Василий Васильевич Радлов тӱрк тіллерінің диалекттерін ӱс группаға чарыбысхан. Можно слайд. Пастағызы диалекттер, хайзында сӧс ортызында ӱнніг паза ирін согласныйлар тоғасча. Ікінҷізі диалекттер, хайзында сӧс ортызында ч тапсағ учурапча. Ол аны пӱткен хоостыра сидік тіп таныхтапча. Сложный тапсағ. Ӱзінҷізі диалекттер, хайзында сӧс ортызында тоннығ паза ӱнніг согласный учурапча тіп. Ағбан диалекттерін позының тоғызында Радлов пастағы группазар кир салған, хайзында сӧс ортызында ӱнніг паза ирін согласный тоғасча тіп. Анда, ниме, пастағызында Г, Ғ, Д, З, Б. Анаң Ый тапсағны ол нимеде скобкаға кир салтыр. И анда ол хайди ниме таныхтапча, ну, скобкаға пир салған, ол удаа учурабинчатхан тапсағ тіп. Ол мында кӧрінминче ачырғасха. Автор ідӧк ағбан диалекттерінде з, ж, ғ тапсағларны з тапсағға пірік парғанын ілезінде сығарча. Хойбал диалектінде ол з тапсағ пірдее тапсағларға пірікпин халғанын таныхтаан. Хаас диалектінде з тапсағнаң хада ый тапсағ учурапчатханын кӧзіткен. Ол піс аны ниме итчебіс, я, сӧс ортазында ол тапсағлар тоғасчатханын. Аның соонаң пістің ниме, иң мындағ саблығ істезігҷі Николай Фёдорович Катанов, пістің чир-суғҷыбыс полча. Ол ідӧк хакас тілінің істезерінде уғаа улуғ хозым иткен. Аның 1903 чылда чарыхха сых парған «Опыт исследования урянхайского языка с указанием главнейших родственных отношений его к другим языкам тюркского корня» тіп тоғызы телекейдегі тюрк тіллерінің алтын чыындызына кір парған. 1907 чылда сых парған «Наречия урянхайцев» тіп тоғызы хакастарның тархынын, тілін паза аның диалекттерін істезерінде ідӧк уғаа кӧп хозым иткен. Паза ідӧк Николай Фёдорович Катановтың Хызылчарда ӱгренчеткен туста пазылған тоғызы істезігҷілерге уғаа кирек. Ол тоғыс сағай диалектіне чарыдылған. Тоғыстың пастағы чардығы пісті сағай диалектінің тапсағларының морфологиязынаң паза синтаксизінең таныстырча. Ікінҷі чардығында аймах чоохтағлар паза кӧніктірлер, паза ідӧк сағай-орыс сӧстіг пиріл парғаннар. Николай Фёдорович Катановтың пу тоғызы ХакНИИЯЛИ-ның холнаң пазылған фондында, я, хайраллалған полғаннар, че 2017 чылда мин аны ӱнетін ағыл килгем кӧзіт пирерге, я, ол чарыхха сых парған, мына, ниме, кӧр кӧрзе, аның мында уғаа хынығ танығлар пар. Ниме, че піс аны прай мында ниме итпеспіс, кемге хынығ полар, пістің, ниме, институтта киліп можно алып аларға, я, хығыр кӧрерге. Тапсағларға чарыдылған чардыхта Николай Фёдорович, ниме, можно слайд? Ага, сейчас. Тапсағлар хайди адалчатхан паза нинҷе тапсағ сағай диалектінде пар полчатханын прай чарыт салған. Хайди таныхтапча автор, б согласный тапсағ, ол б паза в тапсағлар аразында чіли адалча. Че кӧбізін в тапсағ чағын иді, алай ба б паза ф тапсағлар аразында. Ну, мында ниме че, б, в аразында мындағ знак пар, ӱнетін че в ниме итілче. Ниме, транскрипция пирчетсе, піс ол, ниме, ол истілчетсе, ол, ниме, знактаң тузаланчабыс, я. И ол мында, ниме, киліс парча ол п, хаҷан, ниме, звонкий тізебіс, ӱнніг пол парза, ой, тунух че, ниме, ф чіли тіп истілче тіпче, и кӧбізі ол ф-ха тӱӱн. Анаң ары піс ол ікі танығ, ниме, ол ікі тапсағға ол пір ле танығнаң тузаланчабыс, транскрипция итчетсе, амғы туста. Вот ол аны иди, ниме, кӧзіт пирерге сағынған, я, что, ниме, сағай диалекті пістің пасха диалекттернең иди пасхалалчатхан. Хайди таныхтаан Николай Фёдорович, сағай диалектінде б, д паза х тапсағлар хаас диалектіндегі чіли, ниме, чоғыл тіп таныхтаан. Хаас диалекттегі б паза д тапсағлары ол орыс тіліндегі тапсағларға тӧӧй тіп таныхтаан. Кӧзідімге алза, мына кӧрчебістер, я, бала, ребёнок, позым тіп, вот олар иди мының алнында чоохтанҷаңнар, и оларны иди пас салған. Так, паза ідӧк сағай даа, хаас таа диалекттерінде х тапсағ придыханиеліг адалча. Х-ның орнына к придыханиеліг, ол хайди халат, вот мына мында ол калат пас салтыр, че ӧӧнінде аны адапчатса, ол как халат полған чи, ол аны кӧзідерге сағынған. Паза сағайлар орыс ц тапсағ орнына с чоохтанчалар. Цыган нимес, а сыган, сарҷы. Вот андағ нимелер таныхтап салған. Кастрен, Радлов паза Катанов пістің хакас тілінің диалекттерінің тапсағларын прай ілезіне сығарып, оларның системазын, паза олар хайди тӧӧйлепчеткеннерін, паза удур-тӧдір ноо нименең пасхалалчатханнарын прай чарыт пирерге кӱстенгеннер. Че андағ даа полза, диалекттер тапсағларына чарыдылған сурығларны прай пӱгерге киліспеен, я. Хакас тілі паза аның диалекттері ирткен чӱс чылның 20-гі чылларында Москвадағы, Ленинградтағы, я, анда, ниме, адап саларға сағынчам учёныйларны, хайзылары ол пістің тілнең айғасхан: ол Богородицкий, Малов, Дмитриев, Баскаков, Дыренкова, Исхаков, тюрколог учёныйларның, паза ідӧк хакас лингвистернің, Казанаков, піс пілчебістір, я, ол хакас тілінің пастағы школа учебниктерінің паза орфографиязының авторы полча, Доможаков, Инкижекова-Грек, ол Поточакова, Бабушкин, Ченков, Боргояков, тирең паза прай саринаң істезіл сыххан. Че ол тоғыс 1944 чылда ХакНИИЯЛИ азыл парғанда улам на хазыр пар сыххан тізе саба полбас. 1948 чылда Поточакова хакас тілінің пастағы грамматиказын сығарыбысхан. Ол тоғыс ікі чардыхтығ: фонетика паза морфология. Фонетикаға чарыдылған чардыхта алфавит, гласный паза согласный тапсағларның характеристикалары, я, хысхаҷахти пиріл парғаннар. Пу тоғыста Дарья Фёдоровна хакас тапсағларын орыс тіліндегі тапсағларнаң теңнестірген. Ӱнетін хакас тілінің фонетиказына чарыдылған тоғыстар 50 чылларда сығып пастааннар. Ниме, оларны Дмитриев, Исхаков, Баскаков, Инкижекова-Грек ол пас салғаннар. Баскаков паза Инкижекова-Грек ол «Фонетические особенности хакасского языка и его диалектов» тіп статьяларында иң не пастағызын хакас тілінің гласный паза согласный тапсағларын фонематический аспектте, ол, ну, ниме тееннер, мында тапсағлар хайдағ, ниме, органнаң сылтаанда пӱтчеткеннеңер, ол органнар удур-тӧдір хайди тилісчеткеннеңер, хайди олар адалчатханын, пӧзік, тың алай позын иде, анаң даа пасха, ниме, характеристикаларын кӧріп пастапчалар, я, постарының тоғыстарында. Исхаков, ниме, «Хакасский язык. Краткий очерк по фонетике» тоғызында хакас тілінің гласный паза согласный тапсағларын пасха тіллердегі тапсағларнаң теңнестірче. Ол теңнестірерге, ниме, 20-ге чағын пасха тюрк тілін алып алған. Ол тоғысты ол 1956 чылда пас салған. Паза ідӧк, ниме, Ольга Петровна Анжиганова пістің хойбал диалектінің тапсағларынаң чарыдылған статья сығарып пас салған, ол 1992 чылда сыххан. Аның соонаң піди кӧріглеп кӧргем, ниме, тапсағларға хойбал диалектінің паза даа ӱнетін, ниме, пазылған тоғыс учурабинча Ольга Петровнаның соонаң. Паза ідӧк пістің тӧрт диалектің диссертациялар арачылалғаннар. Хызыл диалектінең Николай Георгиевич Доможаков пас салған. Мына кӧрчебістер, я, ниме, аның тоғыс ӱнетін, аны, ниме, кӧзіт пирерге кӱстенгем. Анаң сағай диалектінең, ниме, Инкижекова-Грек ол, Анастасия Ивановна, я, ол адын, ниме. Хас диалектінең Дарья Фёдоровна Поточакова. А паза шор диалектінең Наталья Николаевна Межекова. Хачырғасха, че ноға-да пістің, ниме, ХакНИИЯЛИ-де аның ол, ниме, диссертациязы чоғыл. Мин аны сағынғам, ниме дее арса пар полар, вот, Новосибирскте, потому что ол андағ даа чӧрҷең. И хайдағ-да туста, ниме, даже пу автореферат диссертацияның полған полтыр, аның хайди-да ол пірдее чирде чоғыл, пістің ХакНИИЯЛИ-де дее чоғыл. Автореферат таа чоғыл, пірдее чирде таа, ниме, аның тіпчелер хайди-да пасха чыл пол парған, ол халғанҷызын Новосибирскке киліп партыр конференцияға, и аның соонаң ол автореферат чох пол партыр. Чіде халтыр. Новосибирскте защищаться. Ол анда матап ниме иткен, я. Вот хайди, ниме, кӧрдістер, я, пу тоғыстар ідӧк фонетика сурығлары кӧдірілгені. Че ачырғасха, пу тоғыстарның пірдеезі монография чіли тимнеп, ниме, сығарылбаан. Олар пістің прайзы ХакНИИЯЛИ-ның фондында хайраллалчалар, амға читіре. Но ізенчебіс, пірее хаҷан піс аны прай тимнеп, чарыхха сығарарбыс, я. Пу тоғыстарда кӧбізін тапсағлар тыңнап пазылған методнаң, субъективный, ниме, слуховой метод, орыс тілінең иди адалча ол, тузаланып істезілгені. Иң не пастап, ниме, тапсағларны инструменттер, ниме, сылтаанаң, я, істезердеңер, Дмитриевтең Исхаков сурығ кӧдіргеннер. Анаң иди пістің, ниме, хакасоведениеде тибістір, я, Дмитрий Иванович Чанков иң не пастап экспериментальный, соматический паза пневматический методтарнаң тузаланып, хакас тілінің согласный тапсағларын істескен. Ам ол пневматический метод тізе, ниме, мин мында аны кӧзіт полбаам, ниме, ол, ниме, мындағ аппарат турҷаң полған полтыр. Мин аны позым даа кӧрбеем, но хайди пісті, ниме, пістің ӱгретчілерібіс, ниме, чоохтааннар, я, ол аппарат тіпче, ниме, нинҷе-нинҷе, ниме, трубка турғызылҷаң полтыр, я, мында прай чоохтанчатса хайди ниме идерге. И кізі чоохтанҷаң полтыр. И ол как пістің ам пу ЭКГ итчетсе же, хайди фиксировать полчаң за, вот идӧк фиксировать полып, плёнка сыхчаң полтыр. Анаң ол плёнканы, ниме, прай тіпче синеҷең полтырлар. Анаң полған на тапсағны ол линейка пастыра ілезіне сығарҷаң полған полтырлар, я. Уғаа ӱр полҷаң полтыр ол тоғыс. Анаң ары, ниме, ну, андағ тоғыстар илееде сых халған ол чылларда, 60 чылларда. Анаң ары. Анаң пасха оңдай чох полған. Чох полған. Ол самый, ниме, передовой ан саналған ол туста. Анаң ары. Ол нимеде Ильяс Кабанов тоғынған. Я, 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 я. Ол нименің тоғынған. Я, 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 ол андох полған, аха. Анаң, ниме, ол методтың, вот там, ниме, Дмитрий Ивановичті, я, чоохтапчабыс. Ол методтар Дмитрий Ивановичке хас паза сағай согласный тапсағларын удур-тӧдір теңнестіріп, оларға наа наука классификациязын, вот, наука классификация пирерге полыс пиргені. Хайди пасхан Дмитрий Иванович, хас диалектінде ікі согласный тапсағ аразында П, Т, К, Х, Ч тапсағлар тунухтаң толдыразынаң ӱнніг пол парчалар. Ол, ниме, например, ат, адымча, вот аны, ниме, чоохтапча, что ікі гласный аразына кір парза, олар прямо, ниме, ӱнніг пол парчалар, я. Ол сағай диалектінде. А сағай диалект, ой, хас диалектінде. Сағай диалектінде тізең 30-40 процентке ле ол, ниме, ӱнніг пол парчатыр. Анаң вот, ниме, аннаңар Дмитрий Иванович чоохтанчатхан аппараттың тоғызын система пӱдірчеткен признак тіп кӧрче. Хас диалектінде ол полнозвонкость, мин аны толдыразынаң ӱнніг тіп кӧрчем, я. Сағай диалектінде ол полузвонкость, чамдыхти ӱнніг, іди ниме чох. Ол признактар пу диалекттернің танығлары, маркерлары полча тіп пасхан. Хакас тілінің тапсағларының читіре пӧгілбеен сурығларын кӧдіріп, пістің андағ істезігҷі полған Кундузакова. Ол аның ниме тілі, мин аны позым таныбинчам, че, ниме, статьялар тоғас парча. Ол пазох ол сурығға айланча. Позының «О составе согласных фонем в хакасском языке» тіп статьязында ол тіл алнындағы ӱнніг Д, тіл соондағы К, Г паза увула пастыра пӱтчеткен пу Х, Ғ тапсағларны хайди пӱтчеткеннеңер пас салған. Ол оларны прай алалынҷа тапсағлар тіп кӧрче. Че, ниме, Баскаковтың Инкижекова Грекул К, Г, Х, Ғ тапсағларны хакас тілінде К тапсағның варианттары тіп санапчалар. Хайлары хайдағ гласный тапсағ полза, паза ол хайдағ орында турчатханын санға алып, ол согласный тапсағ тузаланылча тіп сағынғаннар. Ну, мында ниме чоохтирбыс, я, что пістің К, Г-ның хада пу, ниме, нымзах, ниме, сӧстерде тузаланчалар, я, Х, Ғ, ниме, хатығ. Дмитрий Иванович Чанков ідӧк ол тапсағларны алынҷа тапсағлар тіп кӧрген. Кундузакованың сағызынаң, К паза Г, Х паза Ғ тапсағларны тӧӧй оңдайларда удур-тӧдір тоғыр турғызылчалар, противопоставляться полчалар тіп, ниме, таныхтаан. Че олох туста К паза Г тапсағлар хакас тілінде алнындағы рядтағы гласный тапсағларнаң хада учурапчалар. Х паза Ғ тапсағлар алнындағы нимес рядтардағы гласный тапсағларнаң хада палғалысчалар. Андағ оңдайнаң ол тапсағлар пір тӧӧй позицияда, ниме, учурабинчалар тіп таныхтапча, я. Аннаңар олар пір тапсағның варианттары полыбысчалар. Іди Кундузакованаң Исхаков пір сағысха килгеннер. Исхаков там сизінчебістір, ол ідӧк, ниме, сағынча, я. Че андағ даа полза, пу тапсағлар удур-тӧдір тоғыр турғысчатханнарынаң пасха-пасха паалалчалар. Баскаковтың Инкижекова Грекул оларны удур-тӧдір пӱдірістерінең тоғыр турғызылчалар, анда смычность чіли, я, пірігістіг, тизіктіг. Анаң К, Г, Х, Г, Кундузакова К, Х, Г, Г ӱнніг тонухтап одыр пасхалапча оларны. Ниме, Баскаковтың Ингижекова Греко Д тапсағны Т тапсағының варианты тіп санапчалар. А, санапчалар, Кундузакова кӧзідімнер пирче, хайда Д паза Т пір тӧӧй позицияда тоғас парчалар, паза ол сӧстің тузазын пасхалапчалар. Кӧзідімге алзабыс, я, харда — на снегу, харта — прямая кишка. Вот олар, ниме, ол нимелер алыс парча, я, тапсағлар, и саңай пасха сӧстер пол парчалар, я, олар. Алданарға — умалять, и алтанарға — садиться верхом. Мында тоже кӧрчебістер, Д-ның Т пасха турғыс парған, саңай пасха сӧстер пол парғаннар. Аннаңар пістің, ниме, фонетиканы айғасчатханнарға ол піске найлы кирек тоғыс полча, а пірезі тіпче: «А всё равно ниме дее пу нимелерді итчезер, пілбинчелер». А піс ол позицияларны кӧрчебіс, сыннаң ма сӧс алыс парча же, ниме, саңай пасха иди, алай ба чох па же, ол піске найлы кирек ниме пол парча, метод типтір. Андағ оңдайнаң Д тапсағ Кундузакованың сананызынаң хакас тілінде ол пос оңдайлығ фонема полча, паза ол Т тапсағға ӱнніг тіп тоғыр турғызылча. Че паза пір саринаң кӧрзе, Д тапсағ сӧс ортызында сонорный согласныйлар, ирін, я, соонда паза ӱнніг согласныйлар соонда учурапча, че сӧс алнында паза соонда ол тоғаспинча. Пу позицияны кӧрзебіс, ол мында пірдее удур-тӧдір тоғыр турғызылбинчалар. Мында олар Т тапсағ чіли кӧрілчелер. Аны Кундузакованың чарасыбыста піс анда ол тапсағларны тунух паза ӱнніг тіп характеристиканың толдыразынаң, ниме, істес, ниме, читіре істеспеенде, я, ниме, аны саңай андағ полар тіп, ниме, хайди, таңмалап салҷаң оңдайыбыс чоғыл, я. Ниме, хакас тілінің шор диалектінің істезігҷізі, ниме, Межекова, ниме, шор диалектінде 24 согласный тапсағ пар тіп таныхтапча. Тапсағлар саны хоостыра ол хакас литература тілінең тӧӧйлелче. Хакас литература тілінде прай хакас сӧстерінде 18 согласный фонема пар, паза оларның санында алты орыс тілінең кірген сӧстерде тузаланчатхан тапсағлар: В, Ф, Ж, Ш, Щ, Ц. Че, хайди піс пілчебістір, я, шор диалектінде Ж, Ш тапсағлар, ол, ниме, ол диалектте, ниме, парлар, олар анда чуртапчатхан тапсағлар, олар, ниме, ол тапсағларнаң пістің сағай диалектінің, ниме, тоғыр турғызылчалар, я, пістің сағай диалектінде ол тапсағлар чоғыллар, а вот шор диалектінде пар. Паза идӧк шор диалектінде Ғ тапсағ сӧс соонда тоғаспинча тіп таныхтаан. Ол сӧс ортызында ла турғызылча, иди ол литература тілінең пасхалалча, хайда Ғ тапсағ сӧс ортызында паза сӧс соонда даа тузаланчалар. Ниме, шор диалектінде тағ, уштағ, руководство, я, ағаш, дерево, тарағаш, гребешок. Хакас литература тілінде анда тағ, ағас, тарғах. Паза идӧк Межекова таныхтаан, шор диалектінде Х тапсағ орнына, вот, мин пая чоохтаам, я, К, Х, Х, вот ол мында, ниме, хайди тіпчелер, пӱтчеткен тапсағ. Ниме, тіл соонда нимес, а ол мында кӧмес пеер алдыра тӱзіререк пол парча. Пу арада пӱтчеткен. Гортанный. Я, гортанный. Тирең ӱнніг, тирең, ну, тамахтығ. Я, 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 тирең. Пу, ниме, тапсағ полған, че литература, ниме, тілі хоостыра ол ых тапсағға айлан парған, Наталья Николаевнаның салтарын піс уғаа пӧзік паалапча. Ой, но, иди тіп ниме чізе. И пу салтарларны Наталья Николаевнаның піс уғаа пӧзік паалапчабыс че, че, ниме, анаң андар пӧкчең сурығлар пістің ам даа парлар. Пістің хакас тілінде ам даа нинҷе согласный тапсағ полчатханыңар толдыразынаң пілдістіг нимес. Ол сурығ пістің ам даа азых тирге чарир. Пістің, вот, аның алнында, ниме, істезігҷілерібіс, я, Баскаковтың хада Инкижекова Грек, ол 24 тапсағ, ниме, ілезіне сығарғаннар. Ол 19, ниме, хакас тапсағлары тіп, ниме, чоохтапча, ну, пас салғаннар, я. ниме, пис, оларның комбинаторный варианттары тіп пирчелер. Ол ох санға алты орыс тілінең кірген сӧстерді тузаланчатхан тапсағлар. Мин ол чоохтаам же В, Ф, Ш, Ж, я. Че саңай хакас 13 тапсағ тіп санапчалар. Вот иди нинҷе-нинҷе ниме пирчелер, и соонаң килчелер, что хакас тілінде 13 тапсағ. Иккелең андағ нимеге килгеннер. Кундузакова тізең хакас тілінде 14 согласный тапсағ тіп санапча. Т паза Д удур-тӧдір пасхалалчатхан тапсағлар полчалар, тіп иди, ниме, андағ салтар итче, я. Анаң, ниме, ӱзінҷі, мында кем, ниме пирген че, нинҷе тапсағ полчатхан, пу пістің Дмитрий Ивановичтің тоғызы пол парча. Анда ол пирче, ниме, что хакас литературазында 24 тапсағ, алты ол, ниме, орыс сӧстерінде тузаланчатхан, я, ол В, Ф, Ш, Ж нимелер тізе. И саңай хакас тапсағлары 18 тіп пирче ол. Ам кӧрчебістір, я, нинҷе істезіг же полған, я, и олох син ниме пол парча, я, олох син сағыс, и амға читіре пістің иди киліс парча, ниме, что точно, я, пірее, ниме, хабарта нинҷе тапсағ полчатханын піс ам даа, ниме, істесчебіс. И ол ӱр парар, наверное, потому что ам не пістің нимеде, хызылларның диалектінің, я, минің анда ниме полған, анда тоже саңай пасха сан сых килче, анда піс тоже пу, ниме, шор диалектіндегі Ш, Ж олардың тузаланча, я, пістің пу Ч тапсағ, если, ниме, литература тілінде, ниме, ол, ну, ол тоже, ниме, пос оңдайлығ тапсағ тізең, нимеде, хызыллар диалектінде ол, ниме, Ч, Ж, ниме, тоже олар пол парчалар. Методика хоостыра кӧрзе, ол нименің варианттары пол парча. Ч-нің Ж, ол как пір фонема же пол парча, Ч1 и, ой, Ч1, Ч2. Ну, Ч1 ол пол парча хайзы пістің, нимеде, сӧс алнында, сӧс ортазында, сӧс соонда тузаланчатхан тапсағ правил позицияларда. А Ч2 ол хайзы нимеде ле пос алынҷа ла тузаланчатхан, сӧс ортазында полза же, ниме, ол, ниме, пасха фонема пол парча. Аның, ниме, пу методикалар, ниме, хоостыра кӧрзе, оларның, ниме, качестволары совсем пасха пол парча. Анаң ары пістің халғанҷы туста андағ нимелер пар сыххан. Делениелер тіпчебіс, я, иди піс оларды пасхалапчабыс. Вот піди хысхаҷахти, ниме, пу чоохтап пирдім. Че пістің ідӧк, ниме, хакас тілінің, ниме, гласный тапсағларын істескен пістің Гуля Владимировна Кыштымова, ол пістің мында сағай паза хаас диалекттеріндегі тапсағларны, я, ілезіне сығарып, прай тоже пу методика пастыра хайзының, ниме, кем пу тузаланған, Дмитрий Иванович, а, ниме, аның тузаланып, пу тоғыс сых парған. Анаң пістің, ниме, ідӧк пір Клара Николаевна Бурнакова. Ол пістің, ниме, хакас тіліндегі интонацияны, ниме, істес ілезіне сығарған же. Че ачырғас, оноға та пістің тоже, нимеде, пірдее тоғыстары чоғыл Клара Николаевнаның. Хайди-да вот иди пол парған. Я, мин кирек полғанда хабынғам, диссертация даа чоғыл, автореферат, анда пір автореферат, диссертация чоғыл. Ну, пісте тоғынмаан. Ну, вот аның ӱчӱн. А электронный системалары пар ба, электронный? Табарға чарир оларны, электронный? Ну, РГБ-да пар, конечно. Ну, РГБ нимеде пар же, анда садызарға кирек. Ниме, я, ниме, мин аны тілеп кӧргем. Че, тап аларға. Электронный, да, Наталья Николаевна Межикованың и РГБ-ның чох турза, я, вот хайди, я, ал поларға кирек аны, аха. Анаң, ниме, мында кӧмес, ниме, нимедеңер чоохтап пирерге сағынчам. Амғы туста тузаланчатхан пу методтар паза ол, ниме, хайзы пу, ниме, экспериментальный фонетиканың же, вот, ниме, хайди ам ол тоғыс апарылчатханын. Амғы чазағ аппарат. Я, амғы туста, ниме, мының алнындағы ол аппараттар чоғыл, піс прайзы пілчебіс, пістің технологиялар пір чирде турбинчалар, я, халып ла турчалар. Ниме, мин позым ӱгренчеткен туста, ниме, пістің полған, ниме, чарир ба чылдырыбызарға, ещё, ага. Ну, пу лингвистика методтарын кӧрчебіс, я, чоохтаам, я, піс мында кӧрчебіс, хайда, ниме, полған на тапсағ, хайдағ позицияда пу пістің тілде тоғасчатханын. Иң не пастап анзы, ол, ниме, аның слуховой анализі иділче, анаң, ниме, ол тапсағларның хайдағ хоза тапсағларның хада сӧс ортазында тоғасчатханын, аны ілезіне сығарчабыс, я. Вот ол, анаң, ниме, ол комбинаторный паза позиционный тіп адалча. Анаң компонентный анализ. Компонентный анализ, ол хаҷан піс аны, ниме, компьютер, ну, диктофонға запись итіпчебіс. Анаң ол записьті компьютерге киріпчебіс, я. И анда ӱнетін программалар пар, хайзында піс ол, ниме, ол сӧстерні, я, ол, ниме, программалар хоостыра кӧр парчабыс, я. Ниме, нинҷе, ниме, пол парча ол сӧсте хайдағ тапсағлар, я. Ну, піс исчебіс тағ-тағ, я. Ниме, аны запись итіпсе, пу Т алнындағы, ниме, хысхаҷах чоохтап пирерге сағынчам. Пол парча, ниме, ол, ниме, диапазоны чар полчабыс тілнің, ол Т тапсағның, я, и аны чардыхтар кӧр парчабыс, я. Ол пол парча иди. Сӧс пасталчатса, я, Т может, ниме, тунух поларға. Анаң сӧс ортазында кӧмес ӱнніг арах пол парыбызарға. Анаң пазох, ниме, тунух пол пар, ниме, гласный алнында пазох ол, ниме, ӱнніг чіли поларға полча. И анаң нинҷе-нинҷе компонентке ол Т тапсағын ниме парды, пістің чарыл парды, піс аны прай піди, ниме, ӱлепчебіс, че. И анаң ол нимезін сығарчабыс, ол ниме, относительная длительность, ол звуктың же, ниме, и кӧрчебістір, ол тапсағда хай чардығы кӧп, ӱнніг бе алай тунух па. Анаң кӧрчебістір гласный тапсағны же, аның нинҷе пол парчатханын, аны ниме тіп ол кирек. Піске ол сӧстің прай узунын піліп аларға кирек. И аны полған на тапсағның ол ниме компоненттерін сығар, ниме, піліп аларға кирек, сӧс пу сӧсті, ол тапсағ позын хайди тудча. Сӧс алнында Т пістің ниме тунух пол парды же, анаң ниме де, а сӧс соонда Ғ тапсағды кӧрчебістір, я. Ол ниме пол парча, ниме, звук наа ла пасталча Ғ, ӱнніг пол парча, но ол пӱзінҷік ле. А соонзар ол Х чіли парча. Как бы гласный соонда ол Ғ истіліп, и соонзар Х, и анаң пістің сых килче андағ ниме салтар, я, ол мында тунух. А ещё же пар, піс тағ тіпчебіс. Аха. Пу тӧӧсіндегі хайди, тағ. Я, тағ, тағ. Вот. Тағ. А, но тағ. Тағ. А, и анда ол тағ, тағ, ниме, всё равно ол Ғ ниме сых килче. Мин ідӧк сағынғам, Г, Г истілче же. Чох, анда ол компонент всё равно пар, Ғ-ның компоненті. Но. Ну, хайди нымзах истілче, я, нымзах. Саңай, аннаңар, ниме, вот ол андағ нимелер итіпсе, и пістің ол данныйлар сых килче прай. Піс аны иң не пастап хулахтаң искебіс че, ағаа характеристика пирібіскебіс. Анаң пу ниме, анализ соонаң кӧрістібіс че, анаң хоза, ниме сых килче. Ну, читіре характеристика сол та, ниме, тапсағын. Чарир ба кӧмезек хысхаҷах тее. Ну, пу соматический ол инструменттер пастыра, анда рентген пастыра хайди ниме итчеткен. Мин ӱгренчеткенде, ол самый тоже продвинутый программа полған. Ниме, метод че, что, ниме, тапсағны таап аларға и, ниме, прай пас саларға же. Чарир ба? Не ол. Піс же прайзы рентген иткебістір, я, пілчебістір примерно хайди ол иділчеткен. Но мында піс, ниме, именно нимені кӧрчебістір. Хайди, ниме, ол, ниме, чоохтанчатхан туста пістің пу, ниме, органнар хайди тоғынчатхан, хайди теелісчеткен, правильно, ілезіне сығарчабыстыр. Но пу пістің нейтральный снимок, мында пірдеезі пірдее ниме чоохтанминча, сымны одырча. И кӧрчебістір, я, тіл прямо піди ахсына толдыра чатыпча, хыймыхтабинча, и пу увула теен нимелер прай тоже сымны чатчалар. Пірдее хайди полбинча. Анаң ниме, вот мындағ, полған на тапсағда ниме чізе кӧрерге хынығ. Тіні ниме чізе сірерге хайди пілдірче, хайда ол ниме пӱтчеткен чіли пілдірче. Тіс, тіл алнында. Тіс, тіл. Тіс, тіл. Я, піс аны прай сизін одырчабыс. Анаң вот рентген снимокты кӧрчебістір. Ниме, вот мында кӧрчезер, чіхті, ну, піди пӧліс парғаннар, я, олар тілнің именно хайы чазы тоғынча. Ол тапсағны ниме чізе же. Ущу. Тістерге хайди тиипчеткенін же, вот аны прай кӧрчебіс. Мына. Аха. Вот, рентген пастыра андағ ниме иткебіс. Анаң пар тентофотографирование. Но мыны идер кізі найлы сидік метод, но идерге киліскен. Анда пу ӱнетін ниме итчебіс, слепок итчезің. Чтобы пу, ниме, ӱстӱндегі нимені құрғах, я, твёрдый небоны же ит поларға, анда слепок ит пирчезің пастап. Ӱнетін нимелер, ниме, піс, ну, минің итчем полды. Ам даа медицинскийлер пар. А піс мының алнында гипс соонаң ол. Ниме же, воскообразный нимені же піди ізетіпче ызырҷаң полғас. Аны ниме ит полза, анаң надо полған аны ниме слепок итіп, пу нименің же, гипс пастыра же ит поларға. Анаң анда мындағ плёнка хыпла полчазың. И ол плёнканы ахсына суғып алып, анда, конечно, тальктың прай ниме, пылғапчазың аны. И чоохтанчазың, например, Т тапсағны, я. И анаң ол дентофотограммада же сых килче, тіл хайдағ даа тип парған. И анаң аны хоостапчазың. Вот аны идерге художник поларға кирек полған. Ам пу метод тоже уже иргіленіп парған тіп саналча. Анда слепок итчезің, пір ле тапсағда кӧріп чӧрчең, я? Или ол чачында кӧріп чӧрчең? Ниме, вот ол плёнкада кӧртмеші, анаң аны прай чуунмалчазың, спирттең чысхлапчазың. Анаң пазох следующий тапсағға. Например, ыс тапсағға, анда хайди тип парған тілнің же пу пазы тоже аны ниме итчезің, анаң хоостапчазың. Мындағ ниме толдыра-толдыра, ниме, уже копировать полҷаң аппараттар пар полған же. И вот полғанында одырып алып хоостап одырчазың же, хайди ол тіл тип парған. Я, анаң амғы вот ниме, самый современный, пу МРТ-ны прайзы пілчебістір, я. Ам МРТ аппараттар пастыра, мына идӧк ниме, тіл хайди тоғынчатханын, мына ам кӧрчезер, я, мында уғаа хандыра хоосталып парған, кӧрче же, ол рентген снимокта тоже хайдағ тіл, хайдағ тапсағны ниме итчеткен, мында м тапсағ полтыр. И ниме, шор тілінең пу Николай Сергеевич Чуртагешев, ниме, пирген мағаа, я, ниме, кӧзідерге, хайди олар аны хоостапчалар же. И ниме, ам, конечно, ниме, мының алнындағының хыринда хайға ниик пол парған, ӱнетін ниме пу тапсағларны ниме тікче, ам планшеттер пар. Планшеттер пастыра пу нимелерді прай сипчезің, и мына синің рисунок сых килче. Автоматически син аны турғысчазың хыринда, я, ниме, кӧрерге. И ниме, анаң андар ниме парча, істезіглер. И мына пу акустика методтарын пая чоохтаам, я, хайди піс ниме иткебіс, я, ниме, компоненттерге чарғабыс, я. Ну, мында самый ниме, пир салтырзым. Ниме, рабочий вариант, ниме, хайди прай компоненттерібіс халған, примерно нимелерді, тапсағларны пир салғам. И вот аны, ниме, іди пир салғам. И пу нимелер хоостыра піс прай кӧр парчабыс, я, мына нинҷе-нинҷе ниме пирче. Тапсағның узуны пирче. Я, я. Тапсағның узуны піди ниме. Анаң ниме, анда ӱнетін формула пар, ол формула пастыра, ол піс ниме итіл парча. Пӧгіл парча же. Нинҷе, хай син ол узун полған, алай па хысхаҷах полған. Я. Анаң вот ол данныйлар, я, ол ниме, салтырлар мындағ таблицаға киріл парчалар. Вот андағ методтар. Ам халғанҷы туста ниме, коллегалар сым одырбинчалар, олар анаң андар пар сыхханнар, и пу нимелерді, пу связкаларды уже кӧр сыхханнар. Оказывается, пістің, ну, минің мында ол чоғыл, минің ам позыма даа сағам ол пасха чыл пілдірче же, пу, мында всякие черпало, надгортанный нимелер, складкалар пар же. Оказывается, олар ниме прай тапсағларны ниме пӱдірчетсе, иң ниме полтырлар. Кирек че, вот анда кӧрерге кирек полтыр, хайдағлар олар. Ниме, хайди Николай Сергеевич Чуртагешев піске ам, ниме, лекциялар тоже ол методтың хоостыра хығырча, ниме, чоохтапча, можно тіпче, кізі ахсы чапхча, че пірее сӧс чоохтанмазарға чарир тіпче. Анаң вот чоохтан кӧрерзер бе, пірее. Что ол связкалар пастыра можно чоохтанарға, и всё. А вот если только ол связкалар пірее хайди, ну, кинек пол парзалар же, кізінің, ниме, тапсағлар уже сыхпас тіп чоохтап пирче. Ну вот. Хысхаҷах тіп піди. Сурығлар пар ба? Чалғыс ползын, сурығлар. Сурығлар пар ба? Чоохтап пиріңер мағаа, мин же хаасым. Аха. Сірер анда чоохтазар хаастарның анда бала, полар, пілче, андағ чізе, ол хаастарның границалары хайдадыр ол, ноға ол прай хаастарға найлал парған, ол сӧстің алнындағы ла П, я, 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 я. П букваға, ниме, я, хайдағы хаастарның ол андағ. Ноға ол прай хаастарға даа найлалча ба, алай хайдағ-да ла чардыхтағы хаастарға, ниме? Вот мин аны тоже ниме тӱӱнчем, мына, вот олар иди пасчалар, мин сағынчам, олар кӧбізін тігі, ниме, Шыра аймағындағыларға, Хызыллардаң хостирлар. Я, олардаң хостирлар, олардаң, ниме, алған полар. Мин сағынчам, олардаң информанттар олар полған поларлар, чандағы кізілер же, анаң ары, а, мында пістің тоже хаастар пар. Ноға-да олар пірдее, ниме, таныхталбаандырлар. Ағбан суғ хазында. Я, я. Шыра аймаанда, Арғыстар аалында полғанда, улуғ тадарларның чоохтасханда, оларның чоохтарында пірдее андағ сӧс чоохталбинча, я. Ол Радловтың материалларында. Я, Радловтың, я. Олар хызылларны араластырып. Вот андағ ниме пар ох, что. И чоохтирға кирек, пу ниме, хайда бала пілче, ол Аршан аалда ла, и Белый, я, Хубаҷырда ла. Я. Я, анаң андар прайлар хаастапча. Пу иди чоохтасса, ол Аршаннаң ни адалча, хаастаң ни нимес. Аршаннаң ни ла. Мин позым аршанзым. Аха. Анаң арты минің іҷем аннаң андар килзе, я, пу бала ам даа синнең чӧредір бе, иди чоохтаҷаң. Ол прай хаастарға. Сірерге, чтоб сірер пілгезер. Аха. Ниме киліспинче, ол Аршандағы и Белыярдағы, Хубаҷырдағыларға. А Хубаҷырда тадарлар асхынах, анаң арты ол килісче Аршандағыларға. Анаң андар, Аршаннаң андар прай хаастар чоохтасчалар. Вот мин ам хайди чоохтасчам, иди ӧскем чаптых алды. Аха. Анаң арты, а іҷем Аршаннаң. Я, и анаң арты мин аны пілчем, и Шыра аймаанда Коля Арыштаевтің іҷезінең чоохтасхам, андағ хонҷых кізінең чоохтазарға киліскен. Оларның анда андағ чоғыл. Чоғыл, я. Я, я. А вот литературада ноға-да иди кір парған. А пӱӱнгі туста паза сурығ пар ба? Мин сірерге чарып пирдім, сірер мағаа нандырып полбазар. А мин сірерге чоохтап пирдім. Я, я. А ниме, піди, тапсағларны алза, пӱӱнгі туста хайди пӧлче пу, ну, согласный даа тапсағлар, ам нинҷе саналча пӱӱнгі туста, хайди сірер санапчазар? Анда не то, что ікінҷілес, анда кӧп, я. Ну, ниме, піди ол кӧрзе, ниме, вот минің позымның тіл, ниме, тӧреен-ӧскен аалым эстескенде чоғынҷа, ол пол парча 12, ниме, согласный тапсағ, читі сонорный тапсағ, 19 полча. А кӧріңер, а вот сонорный тапсағ теені, вот мин андағ сабах ӱчӱн полам чізе, мин сонорный пис ле тапсағ пілчем. М, Н, Ң, вот, и, да, да, Л. Да, да. А Р, Ц ол уже сонорный нимес, ол тітірестіглер. Не, Р ол тітірестіг, но сонорный всё равно. А ниме теені сонорный? Ну, ниме, хаҷан анда ниме пар. Ӱн че араласчатса. А мин ноға-да сонорный. А мин ноға-да. Мына пу пеер, я. Пурун хоостыра. Интуитивно. Но пурун хоостыра паза анда ниме пар, ӱн пар че. Иди ниме итілген. А халғанҷы туста мин аны чоохтирға ундут салтырзым, ниме, піс, ниме, позыбыстың тоғыстарында же, пістің, ниме, пір андағ істезіг же, ниме, Владимир Михайлович Наделяев. Ол, ниме, пістің пу Сибирьдегі тӱрк чоннарның, ниме, хайди тіпче же, сонорный ол саңай ла мындағ орыс тілінге тӧӧй нимес, оларны, ниме, малошумный тіпче. Вот мында пір саринаң, вот, ну, мин орыс анда, ниме, пар. Мында талазарға кирек чоғыл, мында істезерге кирек. Я, істезерге. Мин пу тілге ӱгрескен, ам ӱгретчем чізе. И пу кибірліг пісте же ӱгрет салғаннар нинҷе, 39 таңма чізе. Я, я, я. Анаң, и мин аның хоостыра пиріп парчам, анаң, а кӧргенде, вот, пісте анда хай пірее нимелер, ну, мин сағынғаным, ноға-да, ну, вот, читіре пирілбееннер таңмалар именно, вот, кӧзідімге алза, харға, харға. Вот, я, я, я. Пу таңма, и мин санапчам, ол орыстап чоохтаза смысл различительный, хаҷан кізі То есть харға ол пір ниме, я, харға ол ікінҷі пасха сӧс. Ол ы сӧс ол уже алынҷа таңмазы поларға кирек. Ноға ол сӧсті алыстырыпча, сӧстің тузазын алыстырыпча. Ниме, мында пілчезер бе, харға ол, ниме, ворона же, а харға мында дательный падеж пол парча. Вот аннаңар, ниме, ол анда ниме пол парча, мында а шлей, потому что ол, ну, как аффикс парча же. А харға, вот ол, ниме, аны чоохтирға кирек, ол пістің, а, я, ну, харға, я, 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 харға тоже. Ниме, хайди ол сурығ же пістің, ниме, уғаа кӧп тус тур парды, я, ноға аны таңмалабааннар. Я, я, я. Что кирек анда хайди перевёрнутое э, или хайди-да адап саларға кирек. Пір тапсағ читпинче, вот ол аны хайди-да, я, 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 вот эти перевёрнутое э тіпчелер же. Анаң ниме, ол нимені кӧдіргенде, ниме полған, конференция Новосибирскте, пу фонетисттер чыылысханда. Вот анаң ниме, ол сурығды кӧдіргенче, вот ниме, пасха тіллерде пар. Даже татар тілінде пар, я, ол ниме же. А ноға хакас тілінде аны кирібізерге, ниме, чарабас же. Анаң хайди, ниме, пістің улуғларыбыс чоохтап пирген, хаҷан, ниме, аны, ниме, таңмалир кізі, ол полған на позицияда тузаланарға кирек. Сӧс алнында, сӧс ортазында и сӧс соонда. А ол пістің пол парча сӧс соонда. Пір ле позицияда тоғас парча. Редуцируется. Я, редуцируется, и аннаңар аны тіпчелер ниме идерге, кӧрерге как вариант фонемы а. Киліспин. Я, вот аннаңар аны как вариант ле ниме идерге кирек. Аны піди сығарыбызах, ол, ниме, піс, ниме, хайди, амох тібен, ох тирге кирексібіс, я. Я, я, орыс вот примерно тілінде же, иди. Орыс тілінде а тапсағының, вот, я, ол ударениенең пар. Ударение соонда парған, ол уже открытый а нимес. Я, я. А пасча всё равно а чіли. Я. Вот ол андағ нимес. Я, вот иди тоғынча. Аннаңар аны иди таңмалирға чарабас тееннер. Ол вариант фонемы а. Минің ноға-да мында уже талазарым килче, пу позицияның, имеется в виду, смысл хайдағ саринаң. Пу ол же пар чоохтаныс тілі, а пар пічік тілі. Ол ікі пасха системалар. Чоохтаныс тілінде, вот, ну, пу же прай пічікке иділген ниме, чоохтанысха ниме, чоохтанысты піс хайди даа чоохтанчабыс. Пістің чоохтанысхан тапсағлар саны сынында хайға кӧп, піс таңмалапчатхан, я. Пістің, наверное, 70-ға чағын анда. Вот, ым, ім, ол ікі пасха тапсағ. Я, хызым, килкім, хам, хам. Я, я. Ол алынча. А мында хайди даа полза, ол пічікке кірче, андағ кізінің ікінҷілестір чох поларға кирек, хығырчатса. Таң піди, таң піди. То есть ол орыстап чоохтаза смысл различительный, то есть логика поларға кирек, піліс поларға кирек. А соонда турча, алнында турча, ол уже не принципиально, значит, то есть, ноға, потому что ол кізінің, ол сӧстің оңдайын пілерге, ол тузалығ нимес ол. Ол турчатхан нимес, смысл различительный функция фундаментальный поларға кирек. То есть сӧсті піліп аларға кирек. Я, я, я. Піс аннаңар пурунғы пічіктерні саба-суба хығырчабыс, ноға, ол принцип анда чоғыл. Чоғыл. Вот, аннаңар піс саба-суба хығырчабыс текстерні, и пістің пол парча разночтение, орыстап. Таң харға харға чатча, таң харға харға чатча. Пілдізі чоғыл, я. Ноға, вот. И постоянно иди хығырыбыс. Ну, сынап. Но піс пу нимелерді же, у нас ниме, чоохтабызарға итім. Ниме, пу тапсағлар же, ниме, нымзах сӧстерді прай нымзах полча, чоохтапчабыстар, я, ол даа к, ол нимелер же. А хатығ сӧстерді олар хатығ поларға кирек. Вот ағаа хайди-да упор идерге кирек сӧс, что ли. Ол как фонема чіли, олар пасхалалчалар, я. А тапсағ чіли, олар пасхалалчалар. Я. Аннаңар ниме ещё чоохтирға иткем, я, пу, ниме, пістің амғы тоғыстарда, хаҷан піс, ниме, например, мына пас салғабыс, а транскрипциязы хыринда, оның анда машинкалар сығарды. Да, да, да. Анда, ниме, совсем пасха танығлар турча. Піс анда прай ол хайди, ниме, піс аны исчебіс, ниме, вот аны, нимелерді прай турғысчабыс. Например, пис, я, п-ның ӱстӱнде уже нымзах арах сӧмней полча же, и анда палатализацияның знагы турча же. Я, вот. Ыстың мин аны тоже кӧргем, я, я, но вот андағ нимелер иди сыхчабыс піс. Кӧзім даа ситуацияның. пыс алай піс. Я, ол ікі пасха, ол ӱс пасха тапсағ уже. Конечно, я, пыс, піс, ну, піс п, ысты пасчабыс пурунда ла, но істі ноға піс алыстырыбысхабыс. Хотя ӱс пасха тапсағ, я, но пірсін алыстырып, ноға ол смысл различительный. Я, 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 вот анда иди пол парча. Я, то есть ол тузазын алыстырча. Ноға мин харғыны тіпчем, алҷы таңма, потому что ол сӧзін алыстырча. Не просто турчатханы, а именно смысл. Харға алай харға. И не важно, ол аффикс алай аффикс нимес. Анда уже вторичный компонент. Но тоже пілерге кирек, но нимедеңер чоох парча. Так, я. А піс че, со типа контекст кирек. Мин сағынчам, контекст ол ікінҷі не поларға кирек, аргумент чізе. Поларға кирек изначально сразу таңманың позының, ну, сӧстің таңманың позының сразу поларға кирек. Контекстті сахтирға кирек чоғыл. Піс ана тіп, вот пурунғы тадар пічиин алза, о, там контекст кӧрерге кирек, вот из контекста, и всё равно из контекста пірееде и чоохтап полбассың, сынап чоохтаза. Я, ікізі алҷастынча. И ол принципке тӧстензем, всё равно санапчам, пурнада раз сӧстің тузазы пасха, алынҷа таңма поларға кирек. Ол тузазын алыстырча, ӱнін алыстырча. А раз тузазы, значит, піс полбаспыс. Піс таң харға, харға пазохсың, таң харға, харға, я. Хоть хайди дее. Алай харға. Харғапча ба, хайди полча ба. Піс полбаспыс аны. Анаң пу ниме парысханда, минің андағ ниме полған ох, ну, ситуация андағ ниме. Калмыкиязар алдыра нимеге чӧргебіс, конференцияға. О, кем калмыктар сых килділер, чоохтапчалар, беглый гласныйлар, беглый гласныйлар, пірдеен оңай полбинчам. Ноға олар беглыйлар, если мин оларны истімеҷем. Анаң чох, сых килгем, чох, а хайдағ проблема тут, чох. А таңмалап саларға оларны, и всё. Ю, чох, сразу кӧрче, чиит кізі, чох. Сен не понимаешь, нинҷе ахча кирек, аны чох прай пирдім. Анда ікінҷі сурығ уже, я, я, я. Нет, оларда ол самый главный сурығ ол полып тур. Наукаға ол ікінҷі сурығ. Я, я, я. Поэзияны син, анзы уже ікінҷі сурығ. Пастағы сурығ всё равно піліс поларға кирек. Піліс принцибі. Я. Я, правильно, я, я, я. Вот, ну, ол уже аргумент нимес, не, чоохтаза, ну, ол слабый аргумент, потому что піліс база поларға кирек. Піліс ол піліс. Ну, ахча чоғыл, ну, пурунда стаған, ну, ахча чоғыл. Читкіҷе нимес гласныйларның. Я, андағ полча, анаң піди кӧрзең, оларның сынында андағ. Согласныйлар парчалар, парчалар, а олар уже андағ кӧрчелер, хайдағ гласныйлар, но и хығырчалар же, главное. Анаң ещё пір сурығ. Мында сірер анда чоохтазар, хаҷан, допустим, хайдағ-да тапсағлар тунух пол парчалар, хайдағ ӱнніг. Мин хаҷан пирчем, ну, мин общий принциптең, чтоб прай грамматикадаң пирерге, мин піди чоохтапчам. Хаҷан даа, ну, ӱнінде, хаҷан даа нимес, ӱнінде тунухха тунух хозылча, ӱнніге ӱнніг хозылча. Ну, допустим, сӧстің тӧстігі паза аффикстер. Вот кӧрімде, город-тыр, я. Город пасчабыс, я, а сынында город-тыр, я. Городтар чоғыл андағ. Алай городтарда. Р-ды. Ол уже ӱнніглер, я. Городтар-ты чоғыл андағ. И пістің ол принцип, базовый принцип чізе, ӱнніге ӱнніг, тунухха тунух хозылча. А гласныйлар, ну, анда пілістіг, анда уже пу сингармазин теенімізде а, о, у, ы-ға, а, о, у, ы хызыларға хозылча. Че андағ даа полза, сағайлар алай хас арада нимесчелер, сайбапчалар. Допустим, килча, хастар чоохтапча. Килча, а сағайлар тіпчелер парча. Парча, я, парча. Парча поларға кирек, я. Пу нименің. И мында мин санапчам, піске пу парча, килча нимелердең хоостыра, ну, мин уже кӱстенчем итпізерге, логиканы пӱдірібізерге. Парча, конечно, чоохтаннаңар хоть нинҷе хынчазар же, а парча поларға кирек, я, пічікте парча поларға. Килча хоть нинҷе дее чоохтаннаңар, килче пазарға кирек, я. И вот. Короче, сағайлар. Син же, может, тезің хайди дее чоохтанарға, лишь бы тадарланар. Мин пазохча, хайди дее чоохтаныңар, пазарға принцип поларға кирек. Пала тіпче, мин парим, мин тіпчем, парим нимес, парим. Ол чох, парим. Я, парим чох. А хайди орта? Парим. Парим. А, ну, не, мында тузазы, мин парим, мин парим, а мин парим, как бы, мин парим. Сурығ нимес ол. Чох, ол сурығ нимес. Пістің хазыр андағ чоғыл. Интонация. Я, я, интонация, вот мында. Мин пар. Сағайларның, паза хазырның пасхалар. А пістің мин парим тізе, мин сурынчам, мин парим. Сірер мені ам хыйыхтапчазар, ам доминировать полчалар сағайлар. Анаң артых тіпчелер, ам прай хыйғалар сағайлар. А хастар постары пробовалар. Тіллерін парилар, я. А паза пу интонация теенде же, ниме, пістің интонологтар, ниме, усуннабыс, мындағ нимеге килгеннер, салтарға килгеннер. Хаҷан тілде интонация алыс сыхча, тіл, ниме, хайди тіпчелер, табырах чіт сыхча тіп. Ниме, интонация алыс сыхса же, ниме, пу конструкциялар прай алыс сыхчаттыр. Пістің пӱӱнгі кӱнде орыс тілі хоостыра, вот ол кӧп алысчатханын сизінерге чарир. Интонация пістің, ниме, уже орыстар тіп парған. Предложениенің структуразы алысча. Я, вот ол интонация хоостыра прай. Ну, мин вообще ӱрік парғам, я, андағ ниме чоохтанарында же, что именно мында, что интонация андағ, ниме, уғаа андағ, ну, ӱлкен роль пол парған нимечілер. Пістің, ниме, амғы, вот, Клара Николаевнаның айғасхан же, вот, мин аны, ниме, тілеп, хатап хығыр кӧрерге кем, что-то пірдее ниме таппадым. Анаң сағынчам, аны, ниме, кем полза же, амғы, ниме, ситуацияны кӧр кӧрген полза же, ниме, мының алнында хайдағ полған, и амғы туста хайдағ же кӧр кӧрген полза. Вот сірер сағам тизер тілеп. Андағ сӧс пар ба, тілеп? Тіл. Тілеп? Тілирге. Тілирге же. Тілеп. Пар ба андағ сӧс? Тілирге. Тілирге. Да, піс грамматикада, тадар грамматиказында андағ сӧс чоғыл. Тілирге бе? Кӧріліп, кіліп, а не тілирге. Сірер пасарыңар чазирчазар. Анаң арты сірер хайди чоохтанчазар, идӧк сірер пасчазар, сірернің прайларының алҷаас пол парча. Сірер тадар тілін путхапчазар амғы туста. Галина Архиповна, пӱӱнгі кӱнде кем кӧп, олар саны чох. Саны алча, я. Ам нинҷе литературада прай алза, а иди пазылбинча, а чоохта сірер иди чоохтанчазар. Анаң сірер урлиле тіпчезер. Нимедір ол андағ урлиле? Урлиле полған. Я, андағ сӧс чоғыл, урлиле. А сірер хайди пасчазар, сірер хайди ле полза хайди ле полза чоохтанчазар. Анаң арты амғы тӧлге тадаралирға сидік. Ну, мында прайзы литературный яблах тіпче, мин чаблах тіпчем. А, во, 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 минің сурығ килді. Ол сӧс алнында чыс. А, пу че тапсағны чізе алза. Че. Хайди сірер санапчазар, че, алай вот парча, алай парча. Че. Ол пістің че поларға кирек. Вот, кӧзідім алза, мин кізілернің адабысым аттарын, пӱс ӱгредіг кізілер, идӧк ӱгретчілер, олар чілер парча поларға кирек. Мин чоохтанарға, ноға парча, парча. И анаң пу палғалыстарны алза, вот, мин, ну, мағаа аны чоохтирға килзе, пу согласныйларны БП, ВФ, ГК, пу тилістер чізе, корреляторлар орыстап чоохтаза, я. Х, ХГ, я, Ч, мин пирчем ЧЧ, Ж пол парча, ікі. Я, орта пирчем, наверное, я, ЧЧ, Ж пол парча. Вот ол Ч, Ж, Ж, ол ниме, пістің найлы чахсы ниме, хызыллар диалектінде прямо чеч, чаҷым. Я, я, я. Как бы Ч, Ж-ге айлан парча, оға ханда. Че литература тілінде пістің андағ ниме чоғыл. Ам сурығ кӧріңер. Ам піске хайди санирға. Пу В тапсағны ол же, ну, піс кибірлі алза, ол тадар тапсағ нимес, тибес, я. Че пӱӱнгі туста пістің, піс же ам чоохтан полбаспыс Москва, я. Піс же Москва тіпчебіс, ну, піс же тадарзыбыс, я. Ам пӱӱнгі туста хайди паалирға, то В тапсағны кибірлі. Я, орыс тілінең. Піс аны идӧк ади кирек, со орыс тілінең. Мин ноға-да уже, ноға-да уже санап сыхтым піди. Ол пӱӱнгі туста тадар тапсағ пол парды. Піс, ну, піс же аны тадар сӧстерін даже тузаланминчабыс. Ол пістің, ну, хайди ниме, албығы, албығы тіпчебіс че, но ол всё равно. Ну, вот кӧріңер, вот анар даа сурығ парча, я. Ну, андағ даа тирге кирек, кірген сӧстер дее тузаланча пу тапсағлар, я, вот кірген сӧстер дее, я. А ӧӧн пурунғы тадар сӧстерінде піди тіп сол тапсағлар пістің чоғыл. Ну, я. Чоғыл, чоғыл. Ф кӧзідімге алза, ну, иди халай. Ф чоғыл, я, пістің, я. Кӧзідімге алза, вот пу городтар сӧстің же, городтар. Я. Сынында хакас тілінең чоохтанза, хайди, вот саха чоны, хайди олар пу орыс тапсағларын адаптировали, я, хакас тілінде поларға кирек городтар. Я, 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 городтар. Вот Якутияда олар чоохтанчалар. Вот Ну, ол сӧс тал киліс парча, потому что город ол орыс сӧзі. Я. Ну, пілгісі, но олар аны адаптировали. Я. Чоохтанарға чахсы полды, постарының тапсағларына килістіре полғаннар олар. И сӧстікті олар прай иди кір парғаннар, орыс сӧстері. Орыс сӧстігінде идӧк, ну, компьютер, олар пос, биология, химия, прай пос синнеріне килістіре полғаннар, кир полғаннар. Я, ол орыс сӧстер нимес полды. Аннаңар. Чайып па сурығ? Пістің мында талас парған ниме, мына мындағ. Кӧріңер, пар анаң и аннаң. Аха. Анаң потом и аннаң оттуда вышел, я. Я. Ол аннаң килген, ол аннаң сыххан. Или с ним. И аннаң хада. Аннаң хада, я, ну, пілістік. Ануға аннаңар, анда ын, пісінде пір ын пасча, ікінҷізінде ікі ын пасча. Ануға аннаңар сӧсте ікізінде дее ікі ын пасча. Аннаңар, потому, ну, то есть аннаңар ол андар парған, потому что. И аннаңар ол чоохтаан. А пасча пір нимені. А, пір ле тапсағ пар турча. Я, ікі ын пасча, ікізінде дее. А, аннаңар о нём. Я. Пір ын поларға кирек. Я, мин аннаңар, поэтому ікі ын поларға кирек. Чох, аннаңар о нём ікі ын поларға кирек. Я, а, я. Аннаңар, потому что, вот анда пір ле ын поларға кирек. Ікі ын анда. А, аннаңар, аннаңар. О нём. Ікі ын, ікі ын узун итче, ікі ын поларға кирек. Аннаңар о нём пою, аннаңар мин сарнапчам. А аннаңар поэтому. Ну, пір ле, я. Ну, анда пір ле ын поларға кирек. Ну, логика пос иди поларға кирек. Аннаңар, ын, анда узун ын истілбинче. А пас сӧс ікізінде ікі ын. Вот, ноға иди, иди. Мында олар ниме. А ол сӧс аны, аның ӱчӱн полған ол. Я, аның ӱчӱн полған, я. Аннаңар ікі ын полча. Аннаңар. Аннаңар сӧс вообще чох полған, аның ӱчӱн полған. Ануға аны иди хысхаҷах тидібіскеннер, пілдізі чоғыл. А ол тоже соғайларның проза, наверное. Анда ы тӱс парған ба? Ы тӱс парған, аннаңар. Аннаңар. Я. И ол тӱс парған, аннаңар пол парған. Аннаңар. Ӱзінҷі сырайдағы ӱс. Я, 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 я. Ӱзінҷі сырайдағы аннаңар. Ну, анзы мин чарачам. Да, да, да. Ануға аннаңар, потому что аннаңар ол андар парбаан. Ноға анда ікі ын пасча? Аннаңар, поэтому аннаңар. Анда и тузы за пасха, и анда хысха истілче ын. Ноға ікі ын пасча, аны чох пілдір. Піс анда, мин ікі пас полчатхам. Мында ол ӱзінҷі сырайдағ палғалыстығ полар неке. А аннаңар из-за него. Из-за этого. Мин пілдім. Я, мин пілдім. Пасча прай тӧӧй, піс уже кӧп тузалығ сӧстер кӧптер же. И олар даже тузазы хоостыра аннаңар. По причине того, что, вот смысл андағ же. И ол, наверное, ікі тузазы, наверное, аннаңар. Я. Андағ полар неке. Алҷаспас ӱчӱн, чоохтазарға кирек, аның ӱчӱн. Алҷаас чох полар анда. Аның ӱчӱн пу прай чоохтаза. Я. Анзы хайда кірбес. Ол же сӧстер аның, я? Я, аха. Ол ниме, а, мында. А это тоже ол же пол парча пістің. Не, потому что аннаңар мин парбаам, поэтому я не пошёл. Я, я. Ол нименің ӱчӱн мин парбаам, получается, ол пазох. Не, ол нимес анда. Нет, ана ікі многознач-, ну, кӧп тузалығ сӧс, анда пастағы тузазы анда, а пасча тӧӧй. Пас парза анда пірерде ниме, а хайди пасхалир полар, и контекст хоостыра пірерде олар тӧӧй пол парчалар. Аннаңар, аннаңар, аннаңар. Тоже хайди-да орталап, ниме чӧмҷе, а. Чоохтағда. Ну, пір саринаң ортох сурығ турғысча, вот. Пазох кӧріңер. Молодец, хорошо, я. Кӧріңер. Пістің орфографияда. Я. Читіре тӧрілбеен. Итчең нимелер пар. Я. Анда пар. Итчең нимелер пар. Итчең нимелер, аннаңар просто студенттерге чоохтирға кирек. Ӱгреніңер, наукаға киліңер. Кӧріңер, хатап сурығ анда иділбеен. Кізілер читіспинче пістің, анда специалисттер читіспинче. Ну, студенттер прай сағайлар, я. Доминирует, я. Так, киліңер, хас тілін ӱгредіңер, кем исет полча. Сурығлар пар ба ещё паза? Сурығлар чох полза, соңға сурыныбызааңар, Вера Васильевнаның хада, лектордың хада, и ниме. Че, алғыс ползын сірерге, улуғ хынығ полды тыңнап аларға, я. Чапсых информация. Соңға сурыныбызааңар. Тапсағлар, нимес, кажется, ниме, кізілерге андағ Ол хынығ ол, ол хынығ, я. Пастағызын тыңнап чатса. Чужой телефон, я чужой. Ага, всё. Просто было. Так, всё. Давайте сейчас. Все вошли? Ага, всё хорошо. Так, сейчас несколько студий.